Hi guys, it's me again, Nestor, the black teacher. Lelo Lolemba, part 12 January 2026. Ndina busy ga? Lelo linali busy. Kunoko nthawi ndi 6 koloko ya madzulo. Kungomaliza kumene mabize. Ndiye pali nkhani zambiri zomwe ndimayenera nditambasule koma sinatambasule beya sinapezebe mpata. Nkhani ina yomwe anthu ambiri mwandifunsa ndi nkhani yokhuzana ndi Greenland. Donald Trump paja chipitireni ku Venezuela wayambaso kukamba kwambiri za Greenland yomwe ndi dera lomwe lili m'manja mwa Denmark. It's a colony, titawitchula kuti colony, komano it's an overseas territory yomwe ili m'manja mwa Denmark. Komanso Americayo kuyambira nthawi ya World War II yakhala ili ndi military bases ku Greenland mpaka pano kuli military base ya Greenland. Ndipo anamvana ndi Denmark inawalola nditu kugwiritsa ntchito Greenland ngati military base yawo. Modi ukafika pa Greenland pa airport umakumana ndithu ndi American military base zawo pamenepo. Only ukalowano mkati ndimene umakumana ndi local law enforcement ya Denmark affiliated to Denmark komano za Greenland. Kodi nanga ndi chifukwa chani pano pa Donald Trump wavuta kuti Greenland tikuyifuna ikhale yathu tsopano. Chonsecho nthawi zonsezi amagwira nawo ntchito bwino, amakhalapo bwino. Denmark ili mu NATO, America ili mu NATO, Europe yonse, Germany wonse ali mu NATO. Chifukwa chani Donald Trump akufuna abwereze mpungwepungwe umenewo within the NATO. Tikambaso nkhani imeneyo. Komano leloli nkhani yomwe ndifuna ndiyambe kukamba panopa ndi nkhani ina yoopsa kwambiri. Yoopsa komanso yomvetsa chisoni. Zovuta kumvetsa. Akuluakulu tamuoneni munthu uyu. Amwene ku America kuli zinthu. Zibambo amene mukumuonayi dzina lake ndi Jonathan. Akuti Jonathan Gelach or Gelak, I don't know pronunciation ya surname yo. Komano Jonathan ameneyi wagwidwa ali m'manja mwa polisi ndipo milandu yake yopasatu nthumazi. Jonathan ameneyi akuti amapita kukaba, osati kukaba manyumba kapena magrocery, amakaba kumanda. Amakaba kumanda. Osati so kuba kumandako, kuba nkhata, kuba mabokosi, maluwa, amapita kumanda ndi kukaba matupi anthu amene anayikidwa kumanda. Ndi amaba anthu omwe anayikidwa kalekale, oyikidwa kumene amaba ndi kuchotsa ana akulu, ndi kuchotsa ndithu ma skeleton aja, ndi kukasiya kunyumba kwake, ndi kuwapanga ndithu display kunyumba kwake kuja, kumachotsa ma scars, mitu, fupa la mutu, zonse kusiya kunyumba kwake kuja. Koma chomwe chapangisa kuti agwidwe chifukwa akupanga zimezi kwa nthawi yayitali, wafukula anthu pafupi 100. Ufukula mitembo ndati wafukula anthu koma ndikutanthauza mitembo pafupi 100. Kuti agwidwe ma neighbors amadusa pa nyumba pake ndikumapeza kuti ku garage kwake, kuma window a garage yake pakumachuluka ntchentche. Kenaka pamatuluka nje kuti ukuka mapanga chani mpaka kuwauza apolisi. Apolisi ndo ndikubwera ndikuzapeza kuti mkatimo muli zinthu zoopsa choncho. Mwina mukufusafusa mukuganiza kuti ndi amadani nazo amagulisa. Nditu anali ndi pali Facebook page yogulisa ma skeleton, Facebook page yogulisapo mafupa a anthu okufa. Ndipo iyeyo amakayika pamene paja. Ndiso kuyika chithunzi adagwira skeleton, adagwira skull, mutu wa munthu, ndikumagulisa. Wakhala kupanga zimenezi kwa nthawi yayitali. Anthu ena amadandaula achibale kupeza kuti manda abale awo anafukulidwa, panga ripoti ku polisi, kuma polisi usambanga connect kuti anthu akupanga zimezi ndi ndani, akupanga zimezi ndi ndani. Pano pamene wagwidwamo munthu ameneyi kwaululika kuti
wafukula anthu ambiri madera osiyanasiyana. Kumene kwagwidwako ndi ku Philadelphia ku America. Komano ati amayendanso kupita m'madera mwina. Ntchito yake ukapanga zomwezo. Muone zithunzezi. Ndiye as if this is not enough, munthu ameneyi kunyumba kwakeko apezakonso atapachika matupi a anthu mwamba musilingi. Inde mmene mmapachikira inuyo mukapha mbuzi nyumba mwake apeza matupi a anthu oti sanamalizike kuola iyayi, half decomposed. Zimene zimayitana ntchentche zija anali matupi a anthu adapachika ndithu zija zonena wakafukula anthu oti anayikidwa kumasikale kwambiri ndikupachika kuumitsa. And this man amakhala mmenemo. Amwene ngatitu horror movie zija mmaonera mu horror movie zija reality. This man, that was his life. Amwene. Yeah.